was rich, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood, the blood that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood, the blood. There is nothing stronger, oh, the wonder-working power of the blood, the blood that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood, the blood. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, washed me white. You have saved my life. Brought me from the darkness into glory light. Glory to His name. Amene patipati fiafia i ou aao. Haleluia. Praise God. Haleluia. Ia. O lea ua tatou amata faapena. Tatou amata atu i se faafeiloai atu i le tamai video clip lea. ina ia toe tata'i ai o tatou manatu ma tata'i o tatou lagona i le 2000 tausaga talu ai. E ui lava o se ata na pue mai Hollywood, ia ae e le o taitai ona oo lava i le mea mo'i sa fai ai. Ae ua lava lea mo tatou e toso mai ai o tatou lagona i le lelei ma le faamaoni o lenei Atua. Lea e faaalia e ala i le ata lea o tatou te matamata. Te iloa foi a e agai atu i lou maota ma e matamata atoa le ata, e i ai lava ou lagona e maua ai. Te lagona lava le mafatia, te lagona lou faanoanoa, ma e lagona uma foi e tatou le loto faafetai. Ana le seanoa le maliu lea, te le iloa po o fea o oo i ai au ia. Le iloa po o le a so'u ia faamoemoe i le lagi. Le iloa po o fea e iu i ai lota ola. Haleluia! Ae a le tiga o le maliu ma le oti i le taimi nei pe a tatou matamata i aiga. Tagi tui o tagata i le taimi e maliliu ai tagata. Ana le seanoa le maliu lea, le iloa po o fea iu i ai le au maliliu i lenei vaitau. Haleluia. Tele ia o lona taua mo i tatou uma taitoatasi. Ia, tatou aiga o lo o maimoa mai, so o se itu o lenei lalolagi, aemaise foi o le tatou mafutaga i Samoa nei, ia e faatupu manatu i o tatou lagona. Ae o le o le a foi, o le se mea ou te aumaia i le ata lea, faaautuina ai se lagona e faapea, o ni mea aoga na maua mai le maliu o le Alii. Faaupuina e faa-Peretania benefits of Jesus death. O ni lea ua tatou iloa, faiaga faa-Samoa le benefits o le penefiki, ia po o se mea na maua mai, po o le a sau mea na maua mai i le maliu o le Alii. O le a se tatou mea aoga maua mai i le maliu o le Alii. Pe tau, aua o le aso lenei, amata mai lava i lenei vaiaso, tau o le vaiaso paia. E a foi? Na sasa mai lava Iesu i le la vaiaso, e oo mai lava i le aso lenei, o la e sasa ai Iesu. Haleluia. E faapena ona faatino lea polokalame, sasa Iesu, faatino lea polokalame, sasa Iesu. E oo mai foi anapo, o le aso foi nei la e fai sauniga, o la e foi sasa Iesu. Haleluia. Ae o le fesili tele, ua tatou masani ona o tatou soifua mai tatou ma ola mai, tou te vaaia lava o le aso nei e faatino ai le tala lea, o le sasaina o le o le a fai mai Iesu. E tepa ai agai i le 2000 tausaga talu ai. Ae tatou te vaavaai atu i le isi itu lea, o le a se mea aʻu na maua mai ai? O le a se tatou mea lelei na maua mai ai i le sasa lea? O le a se tatou penefiti na maua mai faalavalava ia na e silasila i ai? Pei o lau tu lena o le faasoa i le taeao lenei. Hallelujah. Benefits of Jesus death. Ia, pule a oe ma lau faa-Samoa, a o sau ia na faa-Samoa laitiiti i ai. O se mea na maua mai i le maliu o le Alii. O ni penefike mo a'u. E tafetoto o, faalavalavaina o, le lavalava o, tuufeanu i ai tagata, a o le a sau mea na maua mai ai? Ia, e matamata o tatou lea ua agai i luma fusuaga. Haleluia. Ia, e matamata i tamafusu e uma ifo e fulafula foliga ma taetaei mata ma tigaina e tau e vaai atu mataga mai ona foliga ae penefiti ai lona toalua. Aisea? Aua afai e $5 miliona le malo o Tamafusu, e ui lava ina taetaei mata ma fulafula foliga, ae sili lava ona penefiti ai le o la e uua le laato i le fulafula ma le taetaei lea. E tau faapena se lagona o lea e tatai atu i ai tatou i le lava toto ma le tafetoto ma puapuaga sa oo i lo tatou alii, ae tofu lava tatou ia ma le penefiti e maua mai ai. A o lea la ua fesoasoani mai le Afioga a le Atua, o i lau Tusi Paia, Haleluia, ona sue lea i le Isaia 53, ia pe faamau ifo lalo au mau ia. Haleluia. Isaia 53 fuaiupu 10, o lo o faapea mai, A ua finagalo Ieova e tuuimomomo iā te ia, ua ia faatigaina o ia, pe afai na te faia se taulaga mo agasala, Ona iloa lea e ia o lana fanau e faalevalevaina ona aso, o le finagalo foi o Ieova e manuia lea ia te ia. Toe faafofoga, a ua finagalo Ieova e tuuimomomo ia te ia, ua ia faatigaina o ia, pe afai na te faia se taulaga mo agasala, ona iloa lea e ia o lana fanau e faalevalevaina ona aso, o le finagalo foi o Ieova e manuia lea ia te ia. Faa-Peretania ou te faitauina mai le NIRV e faapea, The Lord says, It was my plan to crush him and cause him to suffer. I made his life an offering to pay for sin, but he will see all his children after him. In fact, he will continue to live. My plan will be brought about through him. E kau mai kau mai uiga o mau ia lau faitauina atu. Ona tatou o lea e faamatala po o le a le sootaga o mea nei. Haleluia, i le mea lea e tatou te talanoa ai. Roma e 8:32, ia, faamau i lalo Roma e 8:32 faapea mai, O ia lava sana le faasaoina lona lava alo, a ua tuuina mai o ia e suiaʻi tatou uma lava. E lē foaʻi fua mai ea e ia iā te i tatou mea uma lava faatasi ma ia i se a? O ia lava sana le faasaoina lona lava alo. God did not spare his own son, he gave him up for us all. I le Roma e 3 foi po o le 25 o lo o faapea mai, O le ua tuuina mai i luma e le Atua, o le e finagalo malie ai i le faatuatua i lona toto, ina ia faaali tinoina mai lana amiotonu i le lē tauia o agasala ua mavae i le faapalepale o le Atua. I le Isaia 53 fuaiupu 10, o le Roma e 8:32 ma le Roma e 3:25, ae tatou faitau foi lele agai i mauna. E atagia mai o le Atua e ona le fuafuaga lea ina ia tuuimomomo lona alo. O lea o lo o matua manino lava. A tatou mafaufau foi la i le taimi nei, ma le ma le faatinoina o le maliu o Iesu, e pei e foliga mai feteenai mea ia, aua a tatou manatunatu e se matua leaga tele nei tagata faasataurina o tatou Alii. Matua leaga tele nei tagata tagofi faasatauro o le tatou Iesu. E leai sa ta, e leai sana agasala, e leai sana amio le tonu, a ua faasala fua. Ia, e i ai lagona faapena o tatou, o lagona o le au kerisiano e mafaufau faapena, pe aisea lava ua faasatauro ai toa amio leaga ia tagata ma le fetagofi faasatauro o tatou Alii. Ae a tatou faitau manino i le Afioga Paia a le Atua, o lo o manino ai, o le plan a le Atua. O le plan a le Atua. Lea la e tatou te faitau foi 10 foi mai, The Lord says, it was my plan to crush him. O lau fuafuaga o le Atua lea, o lau polokalame ina ia tuuimomomo ia te ia. Sau le Roma e 8:32 fai mai, o le Atua sana le faasaoina lona lava alo. Ae na ia tuuina mai e ia e sui ai tatou uma lava, ma faamagalo tatou agasala. Oo mai le fuaiupu e 25, ua tuuina mai i luma e le Atua lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua finagalo malie i ai o ia, e ala i le faatuatua, e togiola i tatou lona toto. O mau ia e fesoasoani mai mo i tatou, ina ia o tatou iloa, e ui ina tatou mafaufau sole maimau e pe ana faapea e oo mai manu tatou te le faasatauroina Iesu, ae ana le faasatauroina Iesu, e leai se saolotoga mo tatou. Tatou te le ola saoloto, e leai so tatou faamoemoe. A tatou manatunatu e leaga le mea na fai, a e faitau i le Galuega Mataupu e 4, fuaiupu 27 ma le 28, o le uluai tatalo lava ia a nei tagata. Fai mai le fuaiupu 27 ma le 28, Aua e moni lava, na faapotopotoina o Herota ma Ponitio Pilato, atoa ma nuu ese, ma le nuu o Isaraelu i lau aunu paia o Iesu, ua e faauuina, 28, latou te faia mea uma lava na tuu anamua i lou aao ma lau pule ia faia. Faapotopoto Herota ma Ponitio Pilato, atoa ma Isaraelu ma nuu ese uma, fai mai 28, latou te faia mea uma lava na tuu anamua pe na plan anamua, tusa ma le pule a le Atua, ia e tatau lava ona faia. Tau maua mai la tatou o le plan a le Atua na alai maniu Iesu. Taimi ta te faapea, ko amio leaga nei tagata Iutaia faasatauro o tatou alii e leai sana agasala, ae o lea ua tatou iloa, leai o le plan o le Atua. Fai mai le Atua o lana fuafuaga, o lana plan, ina ia aumai Iesu Keriso e togiolaina i tatou. Haleluia. I le, i le Torah ma le, ma le Tulafono faa-Iutaia, haleluia, e avea le mea lea o se mea leaga. A e faitau lelei i le maliu o le Alii, na tuufeanu i ai tagata, na sau le isi alii i le au, ta ai lona ulu, ufiufi ona mata ae ta lona ulu i le au. So o le mea leaga. E tusa la ma le Torah ma le Tulafono faa-Iutaia, o se mea leaga. E leaga, ua matua leaga le latou mea lea e fai e Iesu. But in the eyes of God, i luma fofoga o le Atua, o le plan lelei lea mo tatou. Say amen. Taumafai e fesoasoani mai le Agaga Paia e faamalamalama le mea nei, ina ia o tatou iloa o le a se penefiti lautele o tatou ma oo mai ai. I le Tulafono faa-Iutaia, o le mea leaga le mea lea ua latou faia. Latou te faia o se mea leaga, but i luma o le Atua, o se mea lelei. O se mea lelei lea i luma o le Atua. Aisea? Leaga o le mea na tuu anamua, tusa ma le pule a le Atua, e tatau lava ona faia. E tatau ona faataunuu le mea lea, o le a? O le sasa. Ia lea tatou te mafaufau i ai, tatou vaavaai i ai, leaga ia o mea na fai, tuufeanu i foliga. Sau le isi fuki lana ava. Futi lana ava. Ia, o lea e taua e Tusi Paia e faafitu na maligi lona toto. Futi lana ava, ia, fepo, feanu, tetui, tauemu, taufaifai. O se mea leaga la i luma o le Atua, but mai lena mea leaga, na fanau mai ai se mea lelei mo tatou. Haleluia. E pei ia o le mea foi lele na ave ai Iosefa i o, faatau ai ona uso. Ae ina ua feiloai Iosefa ma ona uso, ae i ai le tala faapea Iosefa na fai, Haleluia, na outou faia o se mea leaga, but na saunia e le Atua o le amataga o le faaolataga mo outou. So i le vaai la a tagata pea, ko le a mea o leaga o nei uso sole. O mea uma lava i lalo o le plan a le Atua. Ese le leaga o nei uso. Vai e uso sole ae tagofi faatau, fasi, fai ai togafiti leaga, faatau i o, fai ma pologa. But o le fuafuaga a le Atua. E ala ona tatou iloa le fuafuaga a le Atua, tulai le tagata lea na agaleagaina ma fai lana tala faapea, Aua ne i outou manatu na outou agaleaga ia te au. Leai, o le Atua ua ia finagalo e taimua mo le faaolataga mo outou. Faapea foi la le mea lea, agaleaga tagata ia Iesu ma tuufeano e le i talia i lona afio mai, sasa ma faataugaina, a lea ua tatou faitau atu o le plan a le Atua na tuu anamua e tatau lava ona faia. A na le faia, E te le magalo, ou te le magalo, ma e leai so tatou faamoemoe. Haleluia! Mea lea e, i le, e i ai le tamaloa theologians e, i aso ia mua, ma e o le tagata foi lea o le tagata Iutaia, a, o le tagata e igoa ia Nicene Creed, Nicene Creed. Na fai lana faaupuga faapea, manatua tatou le tala foi lea Iesu, sau Iesu fai ona soo, fai mai Iesu, O le a se outou faalogo i tagata, o le a se tala a tagata ia au? Ia ae tau foi tulioso mai le aualii, fai mai o oe o se perofeta, fai mai o tasi o oe o le auuso a perofeta, fai mai isi o oe o Ieremia. A, fai a faapena tala tagata. Ae fesili loa Iesu ia Peteru po o le a sana tala, ae fai mai, Leai o oe o le Alo o le Atua. A, a o le tagata lea o, o, o Nicene Creed, Na fai lana tala faapea, Fai lana ia vaai ma lana ia molimau ma lana ia tilotilo faaleagaga iā Iesu i le taimi na, fai mai lana faaupuga faa-Peretania faapea, Very God of the very God. Very God of the very God. Lona uiga, haleluia, e, e faaupuga faapea, o le Atua, O ia lava o le Atua. So e leai se isi e mafai ona faitauina po o le a le mea ua fai faapea e le Atua. A, ma, ae a tatou tatala atu i tua le tala faasolopito, leai na pau loa le tagata, o i lea na afua mai ai se plan a le Atua ina ia toe maua taua. Lea la ua maliu Iesu, o lea ua tatou faatinoina, ua tatou masani i fetalaiga foi lele, lou tama e, tatou masani i le sasa, o tatou masani i le tao, ua iloa uma e tatou, ae tatou talanoa ia i ni penefiti na fanau mai ai. Haleluia. Ia, o mea ia lau talanoa atu ai, o mea, haleluia, e fai ma faamanuiaga mo oe, a o na e te alaala mai, na e te faafofoga mai, na e te maimoa mai, o la e foi e i ai isi mea lelei na e te nofo ma oe na fanau mai le maliu o le Alii. Amene. O le, o le upu muamua, fia talanoa ai, o le penefiti lea, o le upu faapea, na absorb ai le toasa o le Atua. O le maliu o le Alii, to absorb the wrath of God. Tatou talatalanoa laitiiti i le mea lea. Haleluia. I le Kalatia e 33, faapea, Na faatauina mai i tatou e Keriso ai le faafanoga o le Tulafono, ina ua faafanoina o ia mo i tatou, auā ua tusia e faafanoina i latou uma ua faatautauina i le laau. Ae faitauina la le, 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 le Ioane Roma e 3:25, lea e i ai le mau lea na tatou faitauina, e faapea, O lea ua tuuina mai i luma e le Atua, o le e finagalo malie ai i le faatuatua i lona toto, ina ia faaali tinoina mai lana amio tonu i le lē tauia o agasala ua mavae i le faapalepale o le Atua. Haleluia. Ioane e fa muamua Ioane 40, tusi foi i lalo tatou mau. Haleluia, e le umi foi tatou e tatou vave malolo foi ma fai sina malologa. A, muamua Ioane mataupu e 4 fuaiupu 10. O le alofa lava lenei, e le ina ua tatou alofa i le Atua, a ua alofa mai o Ia ia te i tatou, ua na auina mai foi Lona Alo o le togiola mo a tatou agasala. Amen. Ia, i le New King James, i le mau lea o le muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu 10, e i ai le upu lea ou te fia faamamafaina i le taeao lenei. Fai mai le, le New King James o le muamua le Ioane 40, fai mai, Who God set forth as a propitiation by his blood, through faith to demonstrate his righteousness, because in his forbearance God had passed over the sins that were previously committed. O le upu e fia faataua i ina, o le upu la e sau i le isi faa-Samoa, i le lē tauia o agasala ua mavae. O i, o lo o aumai ai le faa-Peretania le upu lea propitiation. Propitiation. O le upu lea propitiation, ia e faatatau i le aveeseina e le Atua o Lona toasa mai luga o tatou. Toe faafofoga. O le upu lea o le lē tauia o agasala ua mavae, haleluia, o lo o faa-Peretania le upu lea propitiation, o le propitiation e faapea, o lona uiga i le faa-Samoa, o le, o le aveeseina o le toasa o le Atua. Mo tatou uma ia ua talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ua tatou olaina le finagalo o le Atua i o tatou olaga, ma ua tatou iloa Lona lelei i o tatou olaga i aso fai soo. O tatou la ia, e le o toe i ai se toasa o le Atua mai o tatou luga. O le maliu o le Alii o Iesu Keriso, e le na o le maliu e faamagalo a tatou agasala, leai, e le na o le pau na o le mea na ala ai ona maliu Iesu. E 50 reasons e i totonu o le Tusi Paia, ogaoga ia o mafuaaga ia na ala ai ona maliu Iesu, a ua otoina mai nai vaega ia se tolu. E i ai le upu lea o le propitiation. Propitiation means wrath absorb. Lona uiga, ua, o le absorb po o le a? O le mitiia, po o le aveeseina mai o se mea. Pei o le vai, masani ai faiaoga o le mea lea ma tamaiti aoga, a i ai le vai e to'o i luga o le laueleele, e le umi lava tasi vaiaso foki ua leai se mea. Aisea? Ua absorb e le la. O le maliu la o le Alii, o le maliu e absorb lona toasa, e aveeseina lona toasa, ina ua agasala le tagata. Ona i ai lea o le tala foi lele fai mai ua agasala tagata uma ma ua le oo i le viiga mai le Atua. Ua i ai ma le isi faaupuga Tusi Paia fai mai o le totogi o le agasala o le oti. Ina ua agasala le tagata, ua i ai loa le toasa o le Atua i luga o le tagata. So e tatau lava ona taui e le Atua i lona toasa tagata uma, aisea? Aua ua agasala uma. Ae i le maliu o le Alii, na i ai loa la le mea lea e tau o le a? Lea e fai mai Tusi o Kalatia, faatauina mai tatou e Keriso ai le faafanoga. means ua absorb le toasa o le Atua mai le faafanoga. Ua aveese tatou e le Atua mai le faafanoga ina ua, ina ua faafano o Ia mo tatou. Haleluia. A e faitau le Roma e 8, fuaiupu muamua, o lo o i ai le upu faapea, O lenei, ua leai se faasala i e o iā Keriso Iesu. Faamaoniga na o le mea lea taua o le propitiation po o le togiolaina, po o le aveeseina o le toasa. Propitiation e le o le aveeseina o le toasa o le Atua ina ia le toe i ai se toasa. Leai, o le toasa o le Atua, o la e i ai le toasa o le Atua. But i le upu lea e faaaogaina mo le au kerisiano faatuatua, e le o toe i ai i luga o le tagata faatuatua. Aisea? Leaga o le atoaga o lona togiola ina ia mamā le tagata ma sao le tagata mai lona toasa. O i tonu lea e taua ai lou agai mai ma so o se tagata e tatau ona sau iā Iesu, ina ia, ina ia aveesea mai le tagata lena mai lalo o le toasa o le Atua. A o faafofoga mai foi la se tagata foi lele o la e olaola lava i le mea tuai, faamolemole, o le mea lea na ala ai maliu Iesu, o le penefiti e maua mai ai, aveeseina tatou mai lona toasa. Mai le 28, fai muamua o lenei, pei e manaia sue o lau tusi i le mauga, ou te manao tatou faitau faatasi mai ai. Roma e 8. Oka le malosi o lena mau a. Amen. Roma e 8. Fai muamua. Ia, afai ua maua, fai mai amene. Ia, faitau faatasi ia. O lenei, ua leai se faasala i e o iā Keriso Iesu, o e le savavali la le tino, ae la le agaga. See? O ai lea ua le o toe i ai se faasala i o latou luga? O e o i le lalolagi po o e o iā Keriso? O e o iā Keriso e i ai la ia ai? Ia talotalo mai lea o lou aao, fai lou tuaoi e i ai lau susuga. Amen. E le o toe i ai se toasa o le Atua i luga ia te oe. Amene. Atonu e maimoa mai tagata faapea fia poto le faifeau la le leai. The word says. Amen. Fai mai, o lenei ua leai se faasala, judgments, condemnation. E le toe condemn e le Atua pe le toe faasala e le Atua i e o iā Keriso. E le o faapea mai, o lenei ua leai se faasala i e o i le lotu. Leai, e o iā Keriso. O lona uiga e mafai ona lotu ae le iā Keriso. Fai lou tuaoi, taua e lotu koe iā Keriso. Amen. O kau maua mai le matagofie o le mea tau o le faaolataga lea e tou te i ai. E ke soifua fiafia i lalo nei i le lalolagi nei i le lua mafutaga ma lou mautinoa a e oti nei pe, pe sau Iesu nanei e ke alu sao le manuia o le Atua. E le o toe i ai se faasalaga e ke le toe tu faapenei i luma o le nofoalii e le faamasino o le Atua. Ma, ma, ma ke kekeke faapea po o fea le mea la ka alu i ai. E ai taua ia o le ola iā Keriso. So o le, o le mea la le, o le upu Peretania na e tau o le propitiation, e faatatau i le aveesea o le toasa o le Atua mai o tatou luga. Talotalo o tatou lima, fai faatasi tatou, Praise the Lord! Thank you, Jesus! Aisea? Ua leai se toasa i o tatou luga. Amen. Hallelujah. Ae faitau isi tusitusiga a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia o Roma, fai mai o le, o le agamalu o le Atua e taitaiina i tatou i le Salamo. Faasolosolo ai lava laia lea, ae oo ifo i lalo fai mai, a o le toasa, kua leaga tele o lena mea. I e o tumau pea, a o le toasa i tagata la e a e olaola lava le mea tuai. Faafetai i le Atua. Ah. Haleluia. Ia, muamua le Ioane, ae fai, o le, o le Ioane la, o le Roma la e 3 fuaiupu 25, na i ai le, le, le faa-Peretania New King James faapea, Who God set forth as a propitiation by his blood through faith to demonstrate. O le upu demonstrate lona uiga ua, sa ou ia faa-Samoa i ai, ua vaeluaina mai lona alofa, ua tuuina mai lona alofa, ua refer mai po ua transfer mai lona alofa faaaliali. Faa-Samoa faapea mai, hallelujah, o le ua, o le ua tuuina mai i luma e le Atua, o le ua finagalo malie, finagalo malie i ai le faatuatua. Amen. Propitiation by his blood through faith to demonstrate his righteousness. Mea foi lea lea na tau tatou o amiotonu. Haleluia. Vai o le penefiki ogaoga lea e tatau ona tatou teumau i o tatou loto. O lo tatou olaina o le finagalo o le Atua i le lalolagi, ma ua tatou mautinoa, e le o toe i ai se toasa o le Atua mo tatou. Tatou te le feoai fefefe i lenei lalolagi faapea, fe, ko antoanga kaka i lotu ae uma ifoga e gau nei mea se. E o le lotu ae uma ifoga tatou te o uma i le toasa o le Atua. No. Lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua. O le uiga lena o le upu lea e sau i le Kalatia 33, na faatauina mai i tatou e Keriso ai le faafanoga o le Tulafono ina ua faafanoina o ia mo i tatou. Muamua Ioane mataupu e 4 fuaiupu 10, fai mai, O le alofa lava lenei, e le una, e le ina ua tatou alofa i le Atua, a ua alofa mai o Ia ia te i tatou, ua na auina mai foi Lona Alo, o le togiola mo a tatou agasala. New King James o le, o le Muamua Ioane e 40, o lo o faapea mai, In this is love, not that we loved God, but that He loved us and sent His Son to be propitiation. Sent His Son to be a propitiation for our sin. Lona uiga o le afio mai o le Alii ina ia aveesea lona toasa. Ua i ai le toasa o le Atua i luga o tagata uma ona ua agasala tagata. Ae o le afio mai o le Alii lea e faamanatu e le au faatuatua i le aso lenei, o le aveeseina o lona toasa mai luga o tagata faatuatua. A o e alaala mai la oe o se tagata faatuatua, sole. Molemole leai se toasa o le alofa tunoa lea i o tatou luga. A. E manaia o lo tatou soifua ma ola malamalama i le lalolagi. Amen. O le leaga ia o se mea e fai ae le malamalama. Pei o mea foi ia oo loa i le faaiuga tausaga akaaka mai le tamaloa foi lea ho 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 ho. E le iloa po o le a le uiga. Faamanatu atu foi i le au kerisiano fanau mai o Iesu ae ho-ho mai ai foi ma le tamaloa. Ua draw ai le attention o le tagata i lena foi tamaloa. Faamanatu atu foi le aso maliu ae omai foi ma fuamoa. Faafetai i le Atua pe a faapea o na e te malamalama i le talaaga o le fuamoa. I lona sootaga agai i le aso maliu, aua o le mea moni lava ia, e leai se sootaga o le fuamoa i le aso maliu. Aleluia, o tatou foi e maimoa mai ma, ma tatou tamaiti aoga, ou te iloa foi lea sa tofu tatou ma fuamoa, e tatau ona e malamalama po o le a le mea na ala ai ona alu ma le fuamoa. Vali samasama, vali mumu, vali, vali meamaka. Hallelujah, Easter egg. O le a le sootaga o le Easter egg agai i le aso maliu? Ia, ou te iloa ne i te i ua see ese ai le tatou mataupu. Ae ou te iloa afai o e maimoa mai o e malamalama i le history o le Easter egg. Ia, o le, o le, o le, o aso ia i tagata faapaupau, ina ua amata ona liliu le Alii ma talitonu, na latou faaaogaina le fuamoa e avea o le ata o le tuugamau o Iesu. Fai mai le talitonuga o tagata nei, o le fuamoa, o le ata o le tuugamau la e siosiomia. E manatua o totonu o le fuamoa la e i ai le ola fou. A ona tae le fuamoa na, e fanau mai le ola fou. O le faatusa la tagata i na vaitau, o le fuamoa, o le ata o le tuugamau la e siosiomia ai le ola la i totonu. A o lana tatae le fuamoa na, a, aua a e, a e alu nei e te silasila lelei i lau, aua e tofu tatou ma lafumoa lapopoa. A oo nei ina fofoa lau moa, e oo ina alu ese, e te alu atu, e tele ai ina tae vaelua tutusa tini fuamoa. E leai se fuamoa e te alu atu ua nuki le alii, leai, e tele lava ina tai isi lua o mai fafo tamai moa. Ona faatusa ai lea e tagata na latou amataina le mea lena, e avea o le tuugamau lea ua mavae, ae sau ai i fafo le ola fou. E ala foi la ona valivali, ona o le isi lanu e faatusa i le ola fou. A faatusa i le vali meamata, faatusa i le isi lanu, faatusa i le, i le tuugamau, faatusa i le maliu, faatusa i le toetu. Mea la na ala ai na valivali foi lele, ia ma faa, na amata ai loa lea e pei avea o se aganuu i tagata i na vaitau. Ona tulai mai lea o le senituli lona ono ma le senituli lona valu, e oo mai i le senituli 12, lea ua oo mai i le senituli 21, la e ola le mea na amata mai i le senituli lona ono. Lea ua faamanatu le iloa po o le a le mafuaaga. Aua ou te iloa le alaala mai tatou tamaiti aoga, pau lava le mea o le alu ma le famoa e gaga ae alu atu le isi e sue. A o le faatusa lea na ala ai ona fai e na tagata, haleluia, e le, e le biblical. O le uiga o lau faamatalaga, e le o se mea na fai mai Tusi Paia e fai, ae o se aganuu na taumafai tagata e faatulai ina ia faatusa i ai le tuugamau ma le toe soifua manumalo mai o Keriso. O le nana foi o le famoa ae o isi tamaiti e sue, o le ata lena o le faaolataga na le iloa. Aʻu nei sa leiloa Iʻu lava ina maua. Ia, lea la ua maua kākou. Maua tātou ea, i le faaolataga a le Alii. Ah, faafofoga mai la, tamaiti aoga ea, ua tou maua la le uiga na alaina na fuamoa. Ah. O uiga e toe gagā loa i le isi tausaga lea, gagā malamalama loa. Ah, vali ma le malamalama, ia fai ma le malamalama. Amen. Ae e le o se mea foi lele faapea e biblical lona faiga, ae o se mea na faatulai e tagata na latou amataina i le senituli lona ono. Lea la ua senituli 21, o lea pei ua sau ai lava e aunoa ma se malamalama po o le a le mafuaaga na fai. Ae viia le Alii i le manumalo a. Praise the Lord. Patipati uma tatou ona o le manumalo. Amen. O le, o le agasala i luma o le Atua, e le se tamai mea. E le o se tamai mea le mea lea o le agasala i luma o le Atua. O le mafuaaga lena o le toasa o le Atua. Ae tau maua mai le penefiti lea ua tatou maua ai. O le a? O le le toe i ai o se agasala, o le le toe i ai o se a? Faasalaga po o le toasa o le Atua i o tatou luma. O le upu Peretania la lea o le propitiation, e sau mai le gagana Eleni, o lona uiga moni, o le wrath absorb. O le aveeseina po ua mitiia le toasa o le Atua, talu le plan a le Atua lava ia. Haleluia. Talu le plan a le Atua, na fai lava e le Atua e pei ona tatou faitauina ai mai le Isaia 53, fuaiupu 10, fai mai, It was my plan to crush him and cause him to suffer. O le plan a le Atua. Lea la ua mafai ona absorb e le Atua lona toasa i mo tatou luga. Ea, o e fiafia ua, ua e iloa e le o i ai se toasa o le Atua i o tatou luga. O le a nei le tatou mea e mafai pe ana faapea e tatou tigaina vivii ma tatou tigaina e tautua ma tatou tigaina e omai i le lotu ma alu ai tatou penisini, a o lenei lava e faapepepe le toasa i o tatou luga. Taua lea o le sau e talia le maliu o le Alii. A faafofoga mai foi tagata o la e lava e pei e pei e le alu lelei pei o le isi aualii na ou sau ma mai anapo ae pei e pei e tilotilo mai faapea la e o agai totonu le moa o le auala. Faamanatuga na o le aso maliu a isi i lenei foi aso. O le o faatatafa i luga o le auala. Tilotilo faapea ae alu faapea. O le agasala e le o se tamai mea i luma o le Atua. Sin is not small. E le laʻikiiki le agasala. Aisea? Leaga e le laʻikiiki le o lo o tetee i ai le agasala. E le laʻikiiki. Mea na ala ai na ika le Atua, mea na ala ai na toasa le Atua. Haleluia. A e faitau i le Roma e 6:23, o le totogi o le agasala o le oti. Ma e leai lava la se isi laasaga. Amen. O le oti lava le totogi o le agasala. Faafofoga mai le Ekalesia Iesu. O tatou uma ua i ai le level lea o le oti. Leai se isi e le oti, e oti uma lava tagata. Lea fai mai le isi tamaloa, pe ulaula, pe le ulaula, tatou te feoti uma, o le, o le mafaufauga o isi. Pe inupia, pe le inupia, pe lelei, pe leaga, e oti uma lava. A i ai le mea la e i totonu o le oti lea e le o mafai ona malamalama i isi tagata. Haleluia. O le peiga o le agasala. Haleluia. Ua tatou iloa o le toasa o le Atua ina ua tatou agasala, agasala tatou matua. Ae faitau nei, se i sue ifo lau tusi, a, tusi i lalo le mau lea, Esekielu e, e, e 8. Esekielu e 8 fuaiupu e 4. Masani tatou le mau na Roma e, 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 e 6:23, a, For the wages of sin is death, o le totogi o le agasala o le oti. Ae faitau foi la le Esekielu e 8 fuaiupu e 4, o lo o fai mai ai le, le tala perofeta, o agaga uma lava o agaga o le Atua. Haleluia. Ae fai mai, o le tagata e oti, o le tagata e agasala, e oti. The soul who sins shall die. O le upu Peretania na i ai, the soul, e, o le soul o le agaga. Fai mai le faa-Samoa, faauta, o agaga uma, o ou lava i latou, e pei o le agaga o le tamā ona fai moʻu, e faapei, faapea foi o le aga, faapei foi o le agaga o le atalii. O le tagata e agasala, e oti ia. The soul who sins shall die. Mea lea lea manaomia ai le ola o le agaga. The soul who sins shall die. E kakau aga oti le agaga ua agasala. Tatou la o tagata, fai mai o le tagata e agasala e oti. O le upu faa-Peretania la i ai o le agaga. Ae a ola loa le agaga, ua le toe i ai loa se oti. O le oti la lea e talanoa ai, o le oti e le toe i ai se la mafutaga ma le Atua e faavavau. O lafo le agaga lea i le lepa afi, e le toe mafuta ma le Atua e faavavau. That's the oti faavavau. Eternal death. Eternal death, lona uiga o le oti e faavavau. O le oti e le o le oti foi lele o le agaga faapea ua moʻi ni mata ma, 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 ma oti e le toe manava. Leai, o le oti o le le toe i ai o se mafutaga ma le Atua, a la e ola le agaga. La e ola lava le agaga, o faku sa atua le Aso Sa na tea nei. Aua, oi, aua, oi. Aperamo! Aperamo! Kuli mai Lasalo. Ia, ua masani tatou i lena tala pei foi lele se mea e pei e mama. Ae le o le mea moi lava. Tala la Tusi Paia fai mai, o le, o, o le tagata e agasala e oti. Ae vaai la i le alofa o le Atua ma faaaogaina le upu lea o le togiola, o le lē tauia, o le faafana o ia mo i tatou. Lea e i ai le upu lea tatou te talanoa i le taeao nei, o le propitiation. E refer i le aveeseina o le toasa o le Atua i o tatou luga. Faafofoga mai foi se tagata e le i talia Iesu, na ia luga o le toasa o le Atua. Amene. Na ia luga o le toasa o le Atua. Praise the Lord. A lea o le a faitauina atu le fuaiupu le e fa o le mataupu e lua o le Tusi a Roma. Pa ua faatauvaea ia te oe le faaulai i lona agamalu ma lona faapalepale ma lona onosai. O lo o e le iloa e taitaiina oe e le agamalu o le Atua le Salamo, ae peitai o lou loto maaa ma le lē Salamo, e te faaputu ai ea mo oe le toasa i le aso o le toasa ma le faaaliga o le faasalatonu a le Atua. So o se tagata lē salamo, lē salamo, fiafia e ola ai le agasala ma le suamalie o le agasala. Loto maaa ma le lē salamo, e le o faaputua e le Atua lona toasa i ou luga. Leai, la e faaputa e le tagata lava ia na lo, le toasa o le Atua i ona lava luga. Amene. Lea e manino lelei fai mai, ae peitai o lou loto maaa ma le lē salamo. O le a mea e tupu mai ai? E te faaputu ai ea mo oe le toasa i le aso o le toasa ma le faaaliga o le faasalatonu a le Atua. E faaputu e au pe a ou faalogotā, pe a ou loto maaa, pe a ou le iloa Salamo. Faaputu e au le toasa mo le aso o le toasa ma le aso o le faasalatonu o le Atua. O i la ea, sasaa mai ai loa le toasa o le Atua mo tagata uma o e loto maaa ma le lē Salamo. Talofa i lou tuaoi ma fai ai, ua vaivai lou loto, e le o toe maaa. Ua, ua, ua mogi lava laka salamo faamolemole. Mogi laka salamo. Haleluia. O ai la tagata e faia, o ai le na te faia le faaiuga lea? Fai mai, fuaiupu e 6, o le na te tuuina atu le taui taitasi e tagata e tusa ma a latou galuega. Ia, fuaiupu e 7, e tuuina atu foi le ola e faavavau i e tumau pea i galuega, oh, sorry, tumau pea i galuega lelei. Se manaia o le mau lea. Ah, se faamanuiaga mo tatou. Praise the Lord. Ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le uvale. Ae a la le fuaiupu e 8? A o le toatamai ma le toasa i e finau vale, lua, ma le lē gauaʻi le upu moni, auauauauau, ae gauaʻi le amioleaga, auauauauau. Toatamai ma le toasa ia te ai? O e le toe usitaʻi a le upu a le Atua. O e le gauaʻi. E submit, e le toe usitai, e le toe gauaʻi i le upu moni, ae gauaʻi i le amio leaga. Haleluia. Fai mai, o e finau vale, le gauaʻi i le upu moni, ae gauaʻi i le amio leaga, o le a le mea la i o latou luga? Toatamai ma le toasa. E le o faafefea tatou i le Afioga a le Atua, ae o le penefiti lea o le tagata ua gauaʻi, ua faatuatua, ua ola mo le Alii o le a? O le leai o se toasa i ona luga. A o ai la ia i luga o toasa? O e finau vale, gauaʻi i le amio leaga, ae le gauaʻi i le upu moni. Faafetai i le Atua i ni tagata gauaʻi, a. Fai lou tuaoi faafetai ua ta gauaʻi foi taua, a. Amen. Koe fai le isi tuaoi, e moʻi a sa misimisi a la ua atoatoa nei, a. Ua ou nofo nei ma ou mafaufau, ka fefe e pe ana leai nei le faaolataga a le Atua. Kua, kua i mamao le mea o lau tifatifa atu ai au ia. A. Haleluia. Faafetai i le faaolataga a le Atua. Faafetai ua tatou i ai i le faaolataga e le o toe i ai se toasa i o tatou luga ona o le galuega lea na fai i le aso lenei. Le aso lenei a Iesu Keriso. Amen. Mea lona lua, o le upu muamua lena, haleluia, o le penefiti lea ua tatou maua. Upu muamua o le propitiation. O le upu lona lua, o le expiation. Expiation, e faatatau i le aveeseina o tatou agasala. Tai pei o mea foi e sau o le alii, you know aauology? Propitiation, expiation. Expiation, the removal of our sins and guilty. Isaia 53, Isaia 53, ma e faaemo kua la i ai. Hallelujah. Faaemo koa e kākou kusi. Isaia 53. O lea e alu le upu a le Atua, a lea ou te mafaufau i le mea na tupu i le aso lenei. E ui lava e le o manino mai le Afioga a le Atua le aso tonu na maliu ai le Alii, ae ua tatou faaaogaina le aso lenei tatou te fetagisi ai ma tatou loto nutimomoia i le taulaga fai a le Alii. O le fuaiupu e 6 o lo o faapea mai. O i tatou uma ua se i tatou e pei o mamoe, ua taitasi ma faasaga i lona lava ala, a ua faaoo ia te ia e Ieova le amio leaga o i tatou uma. So, o le aveeseina o tatou agasala, ae faaee e le Atua i luga o Iesu Keriso. So expiation means the removal of our sins. Ua aveese e le Atua a tatou agasala, ae faaee uma le load lena i luga o le tagata e suafa ia Keriso Iesu. Lea la e fai mai le fuaiupu e 6, a ua faaoo ia te ia e Ieova le amio leaga o i tatou uma, means o tatou agasala uma lava. O amio leaga uma tagata, o ai lea ua faaee i ai? Ua faaee i luga o le alo o le Atua o Iesu Keriso. A o le a mea ua tupu ia tatou? Pe ave nisi agasala, ae faatoto ai nisi agasala e leoleo ai tatou. Pei o gagana foi e fai i lalo nei, avatu ngā mea tuu lea mea i lau taga e leo ai lou paa. O le aveeseina o agasala, na aveese uma. Na aveese uma tatou agasala. So o le upu la lea expiation, o lo o faaaogaina, ae faitau le muamua nei Ioane Evangelia mataupu muamua fuaiupu e 29. Ina ua oo le taeao, usu mai le toeaina o Ioane, Ioane le Papatiso, ae vaai atu ia Iesu la savali ane. Le a tala Ioane na fai? Fai mai, faauta, ia la e tumu tagata. Lea pe na ee loa Ioane lana lauga aua e leai ni microphone na vaitaimi. Ia, na ee Ioane mai, faauta le tamai mamoe pe na tutu tagata vaai, se i vaaia nei a le tamai mamoe alii e aveesea alii agasala. O le upu na i ai, faauta le tamai mamoe a le Atua na te expiates, aveeseina a tatou agasala. So e sao lelei la le tala a Ioane, o le tamai mamoe a le Atua na te a, na te aveese. Expiates means to remove. Aveese mai ia e le koe. O fea sa i ai le mea sa i? La ua remove. La ua aveese. La e maua luga o lau Facebook. Remove. Haleluia. La ua tuu i totonu o le taga lapisi foi lele. La ua sin bin. Lona uiga la ua aveese Iesu a tatou, aveese le Atua a tatou agasala, ae faaee i luga ia Keriso Iesu. So taua lea o le tatou i ai ia Iesu. Taua lea o lou i ai ma lou i ai ia Keriso Iesu. O le taua lea o le tatou talia o Iesu faaulufale i totonu o tatou, ina ia tatou mautinoa ua aveese a tatou agasala. Ua remove a tatou agasala. O lona uiga e le tatau ona e faapea, e, maimau pe ana leai lenei mea o agasala. Ioe, na tatou agasala a ua aveese e Iesu tatou agasala. Once na e faatuatua ai ma talia le Alo o le Atua, ua remove e le Atua tatou agasala. E le mafai la ona ave tatou agasala faaee ia Iesu, ae totoe ai pea nisi, nisi nai segesege foi ia ina ia mafai ai ona toe faatupu. Leai, ua aveese uma, ua taua ai tatou o tagata tauamiotonuina. Amen. Ea, ua e fiafia ua leai ni au agasala i luma o le Alii? Ua ka fiafia ka ita ia ua, ua aveese e le Atua ka agasala. Haleluia. So e tatau, o le vaega e tatau ona tatou mataituina, ia tatou mafaufau loloto i ai, ma ia tatou ioe i le aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. Afai ua fai mai le Afioga Paia a le Atua mai Isaia, ua faaoo e Ieova ia te ia, ia Iesu, amio leaga a tatou uma, means ua aveese uma agasala faaee ia Iesu, lava Iesu o tauavea, ae tamomoe tatou ua saoloto ua mama a tatou avega. Leai se tatou agasala e tauavea. E a, o i se isi oo mai i le taimi lenei la e cute lona mafaufau. La e nofo ae pei e tau faalavelave lava le mea lea i lona mafaufau. Ia e faatuatua nei ua ave e Iesu. A, ave e Iesu nai au mea ma nai au foi ments. Ua tatou iloa o tatou tagata ua mama. A, o e, o e talitonu e nei mea e iloa o tagata mama. O e talitonu ua e mama, ua e magalo. Amen. O tatou faatuatua i le Alii. Haleluia. Ona o le Afioga Paia a le Atua ua fetalai mai mo tatou. Ia, mea lona tolu faauma ai, o le upu faapea, o le reconciliation. Reconciliation. Propitiation, expiation, and reconciliation. Reconciliation means ua o le mea sa leaga, a ua lelei. Amen. Fai asu mai vavega Sam, Saumaelimia. Se fai atu sina kama illustration laitiiti lea, pei o le mea lea na illustration lea, illustration e faatusa atu. Ku oe Sammy i. Ma, sau la Ieremia e ku i. Ia, vavega i. O le a ou faaaogaina le toatolu lea. O le a ou faaaogaina le ogatotonu e faapea o Iesu. Lea la u taua le alii lea i ogatotonu, o Iesu. A la u taua le alii lea e taumatau, le faafaiava lea, o le a ou taua o le Atua. A o le a ou tauina le uso lea i le itu agavale o au, o tagata o le lalolagi. Ia, me'i mai lea i tua Ieremia, me'i mai tua i. Na agasala loa le tagata, ia, i ai loa le va lea o le Atua ma le tagata, ua leai se la sootaga. A o le amataga, na pipii, na sosoo, e felosipi, e mafuta, ae na agasala loa, va loa le Atua ma le tagata. Ua leai se sootaga o le lua lea. Ua le iloa e le tagata le mafutaga ma le Atua. Ua le toe iloa foi e le Atua le tagata. Ua i ai le va tele lava i o la luma, i lo la va, o le agasala. Sau loa lea o Iesu, se i soso mai i luma i Iesu faamolemole. Soso mai luma. Soso mai. Ia. Faasataulo loa la e pei ona faamanatu i le aso lenei, se i tuaega i luga ou lima pei o oe lea ua faasataulo. Ia, amen. Ae silasila totoa i ai, o le sataulo lea na maua ai le sootaga o le tagata i le Atua. O le sataulo lea na sosooa le tagata ma le Atua, ae tautau ai, lea e masani ona faaupu e tatou, o le sa tautau i le va o le lagi ma le lalolagi. O le a le uiga o lena faamatalaga? Ina ia lelei le lagi ma le lalolagi. O le satauro la o Keriso, Na toe maua ai le sootaga ua taga ai le tagata ona talanoa i le Atua, ma ua agai mai ai le Atua i le tagata. Ua i ai la le upu lea, reconciliation, ua toe lelei le Atua ma le tagata, ona o le tagata e igoa ia Iesu. Amen. Ia, faafetai lava. Lea la e i ai le Kolose muamua fuaiupu e 20, 22. Lea la ua faitauina atu e faapea, Ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto lona sa taulo. A e a e silasila totoa nei i le ata lea na fai nei, le video clip lea na, lea na ki, ke vaai atu i le sa taulo pisipisia uma le toto. A. Haleluia. Ia o le mea moi lava na matuai leaga le sa taulo o Iesu i le toto. Fai mai, ina ia lelei ia te ia lava i le toto lona sa taulo, o mea o i le lalolagi, atoa ma mea o i le lagi. 21, O outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i outou loto i le amio leaga, a o lenei ua outou lelei ma ia. Fuaiupu 22, I lona tino tagata, ina ua maliu, ina ia tuuina atu outou e ia, o le Au Paia, o e lē matauleagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. Oka se malosi o le mau lea. A. Amen. Ia. Haleluia. Ne lau koe faitauina. Fai mai le fuaiupu 20, ia faaleleia e Iesu mea uma lava, mea o i le lalolagi, lea e i ai tatou, ma mea o i le lagi, ina ia lelei o ia i le toto o lona sa tau. O le upu lea o le faaleleiga. Oka se manaia. A. Fai mai, ina ia lelei ia te ia lava. O le Iesu la lea na tu i le va o le tagata ma le Atua, o ia na lelei ai le Atua ma le tagata. Fai mai le fuaiupu 20, i le toto o lona sa taulo, o mea o i le lalolagi, atoa mea o i le lagi. O a mea la i le lagi? La i ai le nofoalii o le Atua ma nofoalii e fia, la i ai toeaiina meaola, a, la i ai toeaiina 24 meaola e fa, la i ai le mano ni mano, agelu, la i ai le nofoalii o le Atua, la i ai le Atua, la i ai Iesu Keriso. O le lagi la lena, ia lelei ma tatou lea i le lalolagi. O a mea i le lalolagi? O tatou. Saulo foi po 22, 21, o outou foi sa tagata ese anamua, ea, o tatou sa i i le mea lea, tatou sa tagata ese anamua, ia, sa fai Sa fai mo outou fili o outou loto, sa fai Iesu, sa fai le Atua mo tatou fili. Makamaka atu ai i luga o upega tafailagi e nisi o tagata. Sole, matuai le talitonu ai i le Atua e oo mai i le taimi lenei. Leai se talitonuga i le Atua. Haleluia, fai mai, sa fai ma tagata ese i le amio leaga, ae sau le laina mulimuli fuaiupu 21, a o lenei ua lelei i tatou ma ia. I le a? I le toto lona sa taulo. Vaai, taua ia o nai mea ia. 22, Faaleleia tatou ma ia i lona tino tagata ina ua maliu, ina ia tuuina atu e ia tatou. O le maliu a le Alii, ina ia tuuina atu ai e ia tatou o le Au Paia. Ko se manaia o le mea lea e maua mai i i. Ah. Vaai i le penefiti lea o le faaleleiga. Ua mafai ona tuuina atu e Iesu tatou o le Au Paia. E i ai se Au Paia o i? Se, se, se kalokalo mai lima o le Au Paia. Amen. E a, o e faatuatua oe o le tagata paia. O le mea na fai e Iesu fai mai, i lona tino tagata, na maliu ai o ia ina ia tuuina atu ai e ia i tatou o le Au Paia. E le i maliu Iesu e tuuina atu tatou o se au lē paia. O le Au Paia. Fai faatasi tatou ia Au Paia. E i ai la lau suga ma lau suga ma lau suga ma lau suga ma lau suna. So o le Au Paia tatou. O le a le mea na tau Iesu tatou le Au Paia? Tau le Tusi Paia. Ona o le galuega lea na fai e, e le gata la i lea, tau tuuina atu tatou e Iesu o le Au Paia. Ae i ai le isi mea manaia na i ai. Fai mai o e lē mataulagaina i ona luma. Vaai, vaai le penefiti tele lea e maua mai le maliu o Iesu. Tuuina atu tatou o le Au Paia, o tagata ua lē mataulagaina i ona luma. Le isi laina mulimuli lava o le fuaiupu 22, fai mai, Ma ua leai foi se mea e ala ai fua ona toe faasala tatou. O le a la, o le a la lava ona faasala tatou, o tatou lava. A o le plan a le Atua, ua leai se mea e tatau ai ona toe faasala i tatou. Fia faitauina ma le ERV le verse, le version le ERV le mau lea e faapea. And through him, God was happy to bring all things back to himself again. Things on earth and things in heaven. God made peace by using the blood sacrifice of his son on the cross. 21. At one time you were separated from God. You were his enemies in your minds because the evil you did was against him. Fuaiupu 22. But now, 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 now. Taimi nei, taimi nei lava. He has made you his friends again. Ua toe avea nei tatou ma uo a Iesu. Amen. Amen. Sii mai lima o le uo a Iesu. Now, but now, but now. Hallelujah. E le o faapea mai, but now he was, but now he has made you, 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 and me, and myself. Hallelujah. His friends again. Ua toe avea nei i tatou uma ma uo a ia. Fai mai, he did this by the death Christ suffered while he was in his body. He did it so that he could present you to himself as people are holy, blameless, and without anything that would make you guilty before him. So e matua leai ma se mea e koe agasala ai oe i luma o le Atua, ona o le taulaga na faia e Iesu mo i tatou. Ea, e le laʻikiiki le penefiti na maua mai i le maliu o le Alii. Kalesia Iesu, e le laitiiti le penefiti na maliu, na maua mai le maliu. O le a le penefiti e maua mai le maliu, lea ua ou avatua mea ia e tolu. Haleluia. O le aveeseina o lona toasa mai o tatou luga. Propitiation, o le aveeseina o lona toasa mai luga o le tagata faatuatua. A o le toasa o le Atua la ia, ia le toasa o le Atua. E i ai le aso o le toasa o le Atua. Lea e fai mai le tala Tusi Paia, e muamua lona alofa ae telegese lona toasa. A tatou fita le upu na, e ui lava ina telegese, ae oo mai lava. A o faafofoga mai foi se tagata e pei e mama ia te ia nei mea, o le taimi o le tatou faamaualalalo i luma o le Alii, ae tatou olaina le upu a le Atua. Haleluia! Ina ia aveesea le toasa o le Atua mai o tatou luga, ona o lea ua fai mai le Tusi Paia, o le toatamai ma le toasa, ie le gauaʻi le upu moni, ae fiafia e ola i le amio leaga. Ia, haleluia, o le upu a le Atua lea ua faasino mai. Lona lua, o le aveeseina o tatou agasala. Lona tolu, ua lelei nei tatou ma ia. Oh. A lua leaga ma se tagata, o le a le mea e tupu? Pe a faapea ua masani lua lau fai ma se isi tagata. Ia, omai le ausoa e oo mai lava le tausaga, le faaiuga o le tausaga nei e taitai lava lua toe feiloai. A, o ana numera uma na i totonu o lau telefoni ua kiliki uma. Amene. A, ua le toe fia iloa se numera, ua le toe fia maua se news i ai pe a lua leaga ma se isi. A, e leaga loa va o tagata e toalua, tilotilo mai le isi tagata ua pei ka ita o se atoato taatia i malae pei o le tatalo a le isi lou matua. A. Ae i le vaai foi la ma silasila a le Atua, se o tatou lava o lana fanau ua tau amiotonu. Aisea? Ua sau le tagata e suafa ia Iesu ma aveesea tatou agasala. Aleluia. Ia ma tuuina atu tatou o le Au Paia i ona luma, o e le matauleagaina, ma ua leai foi se mea e toe sala ai. O taua lea o le faaolataga a le Atua lea tatou te omai ai. Taua lea o tatou omai e faalogologo ma, ma, ma maitau le upu a le Atua. Faamalamalama i o tatou loto. Haleluia. E le o toe i ai se faasala a le Atua i luga o le tagata faatuatua. Soifua fiafia laia i lalo nei. Amen. O le a se mea o fai atu le Atua ia te oe, fai, fai. Haleluia, fai ma le loto fiafia, e le o oe se tagata e toe faasala. E le o le galue, e eseese tatou ma mea ola. Mai tala Iakopo o tagata amio leaga e pei o mea ola e fafaga i ai le aso e fasi ai. Faasao, faasao lau manupapalagi a oo mai faalavelave, ia ave fua a mea ea. Po o le a le pele ia ita e ave a ona o le faalavelave. Fafaga le lafumoa e feoai nai moa ma le leiloa e i ai le aso e fasi ai. Amene. Fai lafupuaa a le toatele o tagata e i ai le aso e fasi ai. E faapena le faatusa e Iakopo o le tagata amio leaga e pei o magu i le aso e fasi ai. E a le tagata e ola i le finagalo o le Atua? E le fasia faapena tatou. Amene. E le fasia faapena tatou. E tatou te o atu ma le filemu i aao o le Atua. Tatou te le e le faasalaina i tatou. Ia faamanuia le Atua i lou finagalo. Haleluia le aiga o le Atua, aemaise foi tatou o lo o maimoa mai. Avea lenei aso se aso e tomanatu ai i le alofa ma le agalelei matautia o le Atua. Haleluia. Ia manuia tele tatou uma, manuia foi tatou aiga, mo le faamanatuina o lenei aso maliu. Haleluia ua tatou i ai i lenei aso. Ia momoli atu alofaaga o Nofoalii ma Falelauniu, ia ma matou uma i Samoa nei, ma outou uma i luga o le tatou YouTube channel, aemaise foi ia o luga o le tatou Facebook page. Haleluia. Faamanuia le Atua ia tatou uma i le Suafa o Iesu Keriso. Amene.